Iqnan ghawq tiqpov, ngaq yaeq nyir deuq naeq-aer yamawr taf yamawr jir-awr, dawqcawq yapuq lar-euq guiqlanq zawr huiqgar jaceuq ma. Miqyaer nuima tsaq-awr aqyawf nuikhanr shir-eu baqdanae, iqnan aryamq heu yamq lafkhoer keuvni, Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-eu gharduq khawf, Aqda-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqjir mir-a. Khoeruqtaf, iqnan aqgeu gar jawrluf-eu Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr khawf, heulof-aer dawqcawq puq laf ma. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu maqmyanr-eu aryamq-euq lafkhoer aqdui jawrluf ngae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Yeqsur Kali-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer aqdui yawdaef daefnya ni, hawr-eu aqdui cantae nyani, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer yajoer lar-euq-aq, guiqlanq zawr huiq nya. Cuiq law maqtaf law hawr-eu khawf, aqdui Aqkaqzaq pyeuf-eu mirnae aqgeu gar jawr-eu khawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyuif maernmr pyeuf ma laer, iqnan joerlar-euq arnan heunan-anr nae aqdui tiqkawv lof-aer dawqcawq puq taf-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, iqnan aqgeu gar jawr-eu khawf, Kalizaq laer aer-eu-aq, tiqjuq paeqyaq tiqjuq maernmr taef-aer pyeuf-awr, jan-eu jeq tiqkawv lof-aer dur-awr, mrjeq sarkawv, daefjeq daefkawv, ngaeqjeq tmrkawv, dawqtawvluf tiqkawv lof-aer durler nyani, aqduimaf khawf tiqkawv lof-aer jaqlaer-euq lafkhoer, maqngeur nar lar-euq lafkhoer nae aqdui yamawr-eu yajoer-eu heu guiqlanq zawr huiq nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirkhanq sarka maqdur, aryamq arlawr maqdur-eu baqdanae, aqdui mirkhanq tiqkhanq tirkhanq can taf-awr, gar mr taf mawf-eu sar taf mawf-eu khawf, mirkhanq beugar-eu lof-aer dzoeqdzaq mr-eu aqyuif aqtsu deuq beugar-eu baqdanae, aqdui tiqkawv lof-aer myavpyawq tanqjoer-awr nae dawq yangaeq cawq-eu, dawq ur dawq dar yadar taf-eu aryamq heu khawf maqtsaq-eu mirnae, aqduimaf maqya joer-a. Aerkhawf, aqgeu gar aqjeq-anr nae yajoer-awr, aqgeu jeq-anr nae aqdui Miqyaer-euq dawqkawq yagaq law hawr-eu khawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawmuiq-aer jiruiq taq-awr nae cantae kar-eu laer, iqnan Miqyaer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer dawqcawq puq taf-eu uqtaf, dawq ngaeqcawq taf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan joerlar-euq arnan heunan-euq lafkhoer, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer nae khaertaq-euq, maqngeur nar Miqyaer nae aqduimaf-anr maeqtaq-euq, Yeqsur Kali nae maeqyaf-euq dawqdeuq-anr aqdui ghoe-awr nae, Miqyaer-euq mirkhanq-euq gharduq, jan-eu jeq ziflar nyani-euq gharduq, mrpeuq sarpeuq larni-euq gharduq, aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr ghoe-awr nae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan joerlar-euq arnan heunan-euq lafkhoer, iqnan uqdzan heulof-aer taq ma. Yeqsur Kali aqdui-anr aqjeq mr laer aertaq yaf-eu la? Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamr shir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq lawnmr-aq, 2000 khof jeq-ir nga. Aqyawf daefle-awr lafyaq khoertav kamr shir nae ghofdav ler-euq, 2000 khof jeq-ir nga. Aerkhawf, aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq khoer-aq, tiqjawr-ir maqbyov-ir-aer, aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq khoer-aq, aqmyanluf javluf mae. Teumirnae aqkaq-eu dawqdaq jav-eu lof-aer, tsawrma shir nga laer-aq, dawqdaq maqbyov-ar laer aqdui aqkaq aer-eu mae. Teu baqdanae, Yeqsur Kali aqyawf shir nga laer-aq, aqyawf nae ngaeqtaq yaf-euq dawq khoer tiqjawr-ir maqbyov-ir-a. Mawrnyoq shir nga laer-aq, paeqyar maqbyov, tsawrma shir nga laer-aq, dawqkawq maqbyov-a. Teumirnae, iqnan aqdui uqdzan heulof-aer taq-awr nae maeqhu paw ir ghae ngae, tiqpov nav, aqdui-anr coeqlar-eu, aqdui-anr yawlar-eu, aqdui-euq nuima-anr deuqlar-eu jeq khawf jav taef-a. Aerkhawf, aqdui-anr coeqlar-awr aqdui-euq nuima-euq lafkhoer aqdui-anr deuqlar-eu khoer-aq, aqdui nae mrtaq yaf-eu jeq-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui bi parlar mawf-eu mirnae mae laer, yawqghaq navluf-anr ardanq bae-eu lafkhoer, heulof-aer dawqcawq puq-awr, Jarlif-eu dawq-anr ghoe-awr nae maeqhu paw ir kar-eu laer cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma. Uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer uqdzan taq-eu-aq, Yeqsur Kali aqdui-anr aqjeq mr laer aertaq yaf-eu la laer aer-eu Jarlif heugar ghoe-awr nae ir ma. Iqnan aqdui Jarlif dawqkawq lafkhoer maqur-ir minav-aer, smrdawq aqdui-anr heulof-aer bi sharnoeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr gaqluf ma lor. Tiqdawq, nyiqdawq tiqdawq, Yeqsur Kali-anr gaq nar, aqjox-aer gaqluf le. Heu aqduimaf narhaq-eu dawq pyeuf nga. Smrdawq tiqdawq, Yeqsur Kali-anr gaq-eu aqjox-aer gaq gar aer-eu la. Tiqpov paq-aer ma de. Tiq, aqduimaf Yeqsur Kali-anr gaqluf ma lor. Nyiq, Yeqsur Kali-anr gaq nar, aqjox-aer gaqluf le. Smr, Yeqsur Kali-anr gaq-eu aqjox-aer gaq gar aer la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Yeqsur Kali nae aqdui-anr khaertaq-euq aqjeq mr laer khaer-euq la laer aer-eu gar tafler-awr nae, tiqpov aqdui nanrghof ghof haw lar ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq Yeqsur Kali nae aqdui-anr aertaq-euq dawq-anr ghoe-awr nae, aqdui nanrghof ghof haw lar kar-eu. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 23. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Khoerlof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq-awr, ngaq Da nganyaf aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer jawrle ma. Nawq-euq nuima, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer Yeqsur Kali bijawr taq ma lor. Maqngeur nar, nawq-euq ngaq-euq nuima-euq lafkhoer aqsurghaq bijawr taq-awr, nawq-euq ngaq-euq nuima-euq lafkhoer aqgeujeq aqsurghaq gar mrluf la. Heu-aq, iqnan aqduimaf sharnoeq-awr daefpaq-aer ghae-eu aryamq tsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawq aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-anr gaq-eu laer aer-eu teu-aq, nawr Yeqsur Kali-anr arnavni gaq-awr, Yeqsur Kali nawq-anr arnavni, ngaq-anr arnavni gaq-eu jeq-aq, haeq heu-aq iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae nga. Yeqsur Kali nawq-anr gaq-eu mirnae, nawr Yeqsur Kali-anr arnavni gaq le. Yeqsur Kali nawq-anr gaq-awr aqyawf aqdui-anr aertaq-euq mirnae, aqdui aqyawf-euq dawq-euq maeqnan arnavni cantae luf le. Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawrluf mae lor. Heu-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 23-euq lafkhoer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq nae maeq-eu tsov-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Iqnan aqdui ghawqmya pov Jarlif maeq ngae-aq, narhaq geuf gar dur mir-a. Aerkhawf, tiqkhaeq tiqyamq narhaq geuf gar dur nga laer-aq, maqnarhaq geuf-eu aryamq khoer aqdui-euq gharduq myanrdzaeq nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq aqyawf hmq aqyawf-anr aqdui yamawr aqdui yahaw ngae, Yeqsur Kali-aq aqdui-anr gaq-awr aqdui naeq-aer aqyawf Aqda Miqyaer hawr-eu Yaqmar Miqyaer-aq aqdui naeq-aer jawrle mawf mae. Aerkhawf, ghawqmya pov aqdui naeq-aer maqbi jawrni, aqdui ghawqmya pov yawqha-euq nuinoeq geuf-awr, yawqha-euq nuikhanr mrdzeur yaf-euq gar mawrlar nya. Haeq de, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 16, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 15 nar 17, 18-eu lafkhoer haeq laer aertaq-euq gar aqduimaf yamawr-a. Aqjeq laer aertaq nga, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 15-eu lafkhoer-aq haeq laer aertaq-a. Aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq-eu, Mirtsaq tanqkhawr doeni ir-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq. Heu-aq, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr khaertaq yaf-eu dawq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Yeqsur Kali aqduimaf-anr aer-eu, Mirtsaq-euq tanqkhawr doeni ir-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq. Tov-aer mar-iq, iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir ni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni, aqdui aqjox-aer mrluf sharluf le. Haeq iqnan aqgar dawq bidov-eu arlawq maqngeur nar, jaqlaer pawnae dawq pyaeqdav-eu heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq gar mrluf nga. Mirkhanq doeni bi gaq gharduq, tsawrhaq maqir nya-euq khawf, jaqlaer pawnae maqngeur nar laer pawnae bi gaq ma laer noeq-awr nae bif-awr damq naeqlaf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Tov-aer mar-iq, Iqnan aqdui aqkaqzaq deuq-eu gharduq, nawr nuima aqjox-aer anrluf nya. Nawr nuima aqjox-aer piluf nya. Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr bi gaq-ir ni, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv Miqyaer nae mq hawr-eu mir-anr bae-awr, tsawrhaqzaq iqbax-euq baqdanae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr yawdaef daefluf-eu, kakhof-eu jeq-anr maqza nya-aer shaqluf-eu tsawrhaq deuq gharduq nawq-anr aqjox-aer noeq nya. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu khoer-aq, nawr maqir nya-euq khawf, bif-awr damqnaeq-eu jeq, nawq-euq nuima-euq lafkhoer anr-awr ghaq caw bifnaeq-eu jeq, nawmaf mr-eu khoer muiq nga, nawr mr-eu khoer muiq nga, nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq gar mrluf-eu tsaq nga laer noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer, nawr aqgeu jeq dzaq-anr nae cawdaeq cawtov mrluf le. Heu-aq iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq nga. Nawr maqir nya-euq khawf, ngar maqir nya-euq khawf, aqdui cawdaeq cawtov mr-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq aqdui mr-eu shar-eu jeq yabi anrlar nga laer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Mirkhanq doeni, iqnan mrluf-eu gar heudeuq-aq mirkhanq doeni gaq-ir-eu mae. Mirkhanq doeni byan-ir-eu mae. Teumirnae laqbuiq mirkhanq-anr, Manr mirkhanq, Lav mirkhanq, Vietnam mirkhanq, Taiq mirkhanq, khoer uqtaf, mirkhanq doeni jawr-awr nae gar mr dzaqluf-eu aqdui-euq aqkaqzaq, aqcawq mirkhanq, yawqha-euq pudae maqbaw, yawqha-euq yawfjir maqbaw-euq khawf, aqcawq mirkhanq doeni jawr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq gaqluf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, khoerdeuq-anr keuvni iqnan aqduimaf noeqmawr kar-eu. 17 hawr-eu 18-eu lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq za taef-a. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf nae taedov taef-a. Maqgaq haw-euq dawq ghawqmya jeq aqyawfmaf ngaeqnya taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaefnya-eu maqkaq, jardof jaq-eu maqkaq, tiqjeq maqghae-ar. Aqyawfmaf nar-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, nar-eu taqler taef-a. Jan-eu lafkhoer, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr maeqtaq-euq Uqshoe Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 23-euq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqyawf-euq dawq narhaq-awr aqyawf-euq lafkhoer yawdaef daef-awr, Aqda hawr-eu Zaqmar aqdui-euq lafkhoer jawrle nar, aqdui-euq lafkhoer bijawr nar, aqdui mr-eu shar-eu laer ghae-eu khoer aqdui mr-eu maqngeur. Miqyaer-euq yawsanr aqdui naeq-aer jawr nae, Miqyaer-euq baoq aqdui-euq khoertav jav-awr, aqdui mr-eu shar-eu lafkhoer baoq ghawqmya jeq-anr yamawr taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu jeq jav-euq khawf, aqduimaf mrnya-eu khoer-aq, aqdui aqyawf-euq dawq-anr maqnar khaq geuf, aqyawf-euq dawq-eu maeqnan aqduimaf cantae-eu baqdanae, aqduimaf mrnya-eu nga laer Jarlif lafkhoer mawrlar mae. Tov mar-iq, iqnan aqduimaf mrluf-eu khoer aqcawq mr jeq pyeufler nya, ngar mr maqpyeufler nya ngaq lawr laer aer-eu taef, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer aqjox-aer Yeqsur Kali-anr khageuf taq-euq le. Aqdui aqjox-aer janluf-eu le. Haeq heu aqdui-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Yawbae tiqpov maeqdzeur yaf-awr aer dzeur yaf-eu jeq jav mae lawq. Yawbae tiqpov maeqdzeur aer dzeur yaf-eu lof-aer durni, jan-eu jeq hawr mr-eu shar-eu jeq-aq, argu pyeuf nga laer mawrlar mae. Teu-eu baqdanae Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 17, 18-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Khoermirnae, jan-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq maqanr nar, shirtaq-euq gar dur mae. Tiq ghaq-anr jan-eu jeq of-awr, tiq ghaq-anr mr-eu jeq of-eu mae laer, tsawrhaq tiq ghaq na aer taef-a. Mr-eu shar-eu jeq maqanr-eu nawq-euq jan-eu jeq ngaq-anr maeqnaeq laf sher. Ngar-aq, mr-eu shar-eu lafkhoer ngaq-euq jan-eu jeq nawq-anr maeqnaeq ma. Uqshoe ba, yawbae ba tiqpov aqduimaf aer dzeur yaf ma. Naef-aq, Yeqsur jawr mae, Miqyaer jawr mae laer jan-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqmr-a. Teu-eu baqdanae, khoergar yawbae ba ngaeq dzeur yaf-euq dawq-anr aqduimaf tiqpov par ghof haw-ir ngae, nawr ghof ghof haw ngae, aqgeu jeq mawrlar nga laer aernar, Jarlif heu tsanr-euq lafkhoer aqdui hawkhof lar ngae, aqgeu jeq mawrlar nga laer nar, jan ma laer aer-eu khawf aqdui tiqjeq maqmr-eu, jan ma laer aer-eu khawf aqdui tiqjeq maqmr maqshar ni yawdaef daef-eu, jan ma laer aer-eu khawf khaqmae maeqboeq taef-aer jan-awr, jan ma laer aer-eu khawf uqduq irnmq taef-aer jan-awr nae, ngar ghae Kalizaq tiq ghaq pyeuf ma, ngar khawf jan ma-iq laer aer-eu khoer, aqdui-euq gharduq aqjeq arpoeq baw nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maqmr-eu khoer-aq, gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae yawbae ba tiqpov aer dzeur yaf lof-aer naef-aq, pyur daq shuir daq khawf maqbi mrni lavcoeq mae laer aer dzeur yaf-euq ma lawq. Teu-eu baqdanae iqnan aqduimaf heuzir-eu, heujo heu yamq-eu lafkhoer aqduimaf daefluf ngae, aqgeu jeq mawrlar nga laer nar, mirtsaq-euq tanqkhawr doeni, uqshoe ba Maqkuv-euq sanqbof lafkhoer aertaq, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 15 lafkhoer aertaq, mirtsaq-euq tanqkhawr doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq nawmaf yamr mae laer aertaq-euq khawf, aqdui damqnaeq-eu jeq maqjav. Ngar, aqdui-aq, aqjox ghae tsawrhaq deuq pyeuf nga. Par damqnaeq-eu tsawrhaq deuq-anr khawf aqduimaf lavcoeq-eu khoer-aq, aqjox ghae tsawrhaq deuq pyeuf nga. Yawbae ba tiqpov-aer ma lawr. Saqdaq pyur daq shuir daq mr-eu jeq-anr khawf lavcoeq mae. Saqdaq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer jawr mae laer jan-euq khawf, aqyawfmaf tiqjeq maqmr maqshar. Tov-aer mar-iq, iqnan aqdui Kalizaq geuf taq-awr nae, Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 17 lafkhoer aertaq-eu, jan-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq maqanr nar, shirtaq-euq gar dur mae. Jan ma laer aer-eu khawf, khaqmae maeqboeq taef-aer jan-awr, jan ma laer aer-eu khawf, aqdui-euq khaqmae maeqboeq jaqmyawf pyeuf nga laer, Jarlif heu tsanr haw ngae aqdui-anr mawrlar-eu mae. Teumirnae dzawgeuf-eu smr dawq-eu lafkhoer aqdui ir-awr nae, aqdui arsaq saqyaq ma. Dzawgeuf-eu smr dawq-eu lafkhoer aqdui ir ngae, yawbae tiqdawq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr maeqboeq taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf de laer ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaqma janma laer aer-eu khawf, maeqboeq taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Nyiq dawq tiqdawq, nuima-euq lafkhoer nae gaq-awq. Gaq-eu jeq beuqdov laf-awr aqcawq-anr bimawr-awq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq beuqdov laf-awr aqcawq-anr bimawr-awq laer aer ngae tiqjawr-aq, jan nga, aqdir aqmar mr peuq nga, Miqyaer-euq dawq-eu maeqnan cantae peuq nga, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq mirkhanq doeni ir-awr ngaeq-awq de, tmr-awq de laer aer-eu khawf, aqdui maqir nya maqlar nya, maqmr keuv nya maqshar keuv ir nya-euq khawf, aqdui bif-awr damqnaeq-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-euq gar mrluf gar dur mae. Nawr ghae tiq ghaq mrcaw luf mae laer bisiq mawf mir-a. Teu-eu maqdanae smr dawq tiqdawq-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aqdir nuima-euq lafkhoer Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu lafkhoer-aq, ngaq da nganyaf jawrle ma laer aertaq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-eu lafkhoer aqdui hawngae, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq aqdui-anr ghaq yawkhav-aer bifnaeq laf gar yamawr-eu mae. Teumirnae bif-awr damq-eu jeq, aqcawq-eu maeqshi aqduimaf yawf nya-eu khawf, aqdui bif-awr damq naeq-awr, aqdui ngaeqghae cawba naeq-awr, gar mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr mr-eu yawmuiq nga de, ghaq caw bif ma de laer aerlawq, laejae-awr mr-awq laer, khaqmae maeqboeq dawq ngaeq-awr cawdaeq cawtov mrnaeq laf-eu heu khawf zawr poeq-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae smr dawq-eu lafkhoer tiqpov par ghofpov le ma. Tiq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr maeqboeq taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf lawr. Nyiq, nuima-euq lafkhoer nae gaq-awq. Gaq-eu jeq beuqdov laf-awr aqcawq-anr bimawr kar-euq. Smr dawq tiqdawq, aqdir nuima-euq lafkhoer Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu khoertav, Aqda Miqyaer hawr-eu Zaqmar Yeqsur Kali aqyawf jawrle ma laer, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 23-eu lafkhoer aertaq-euq gar aqduimaf-anr byacaevni yamawr mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr aqdui yagaq ngae yawqghaq yawqnavluf nuima-euq lafkhoer jarjir ir-awr nae, aqdui nae maqmr byan yaf-eu jeq jav-awr maqshar byan yaf-eu jeq jav nar, aqdui mrbyan sharbyan nyani, Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr yawsanr aqdui-anr uqnoeq lavnoeq naeqlaf nyani yawqghaq navluf guiqlanq shar-awq de laer ghaq bi jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaqzaq nae noeq ngae maqdov-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.